الرحمن الرحيم. Мунепикъаллех ду ша ца динарг дина бахар, ша дина доцург дийр ду бахар, шена далун доцург ша нахана хьалха дина бохуш, я дийр ду бохуш, даккхий къамелаш дар. Иза мунепикъаллех цхьа сифат ду иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай сифаташах. Делахь вайгара дӀа а дохийла иза сийлахьволчу АллахӀ Дала. Дуй те вайна юкъахь аьлча, ас со боху хӀума инзаре чӀогӀа даьржина ду. Ша хӀумма дийр доцучо кхин дика а дуьйцуш, ша цхьанне хӀумма ца динчо кхин дика а дуьйцуш, кхин даккхий къамелаш деш нах хуьлу вайна юкъахь. Ша ламаз до цара, мархи баттахь марха кхобу цара. Амма маттаца питаш боцу, кхин хӀумма доцуш, вай хьалха рузбанехь ма-дийццара, питаш хуьлу, доцург хуьлу, ша ца динарг дина бохуш хуьлу. Ас со бохуш хила долуш долу вуно чӀогӀа хуьлу цуьнгахь. Ас со бохург хӀун ду те аьлча, Ӏарбийн маттара ал-анания олу цунах. Ас, со, ас, оха. Иза АллахӀ Далла чӀогӀа дезаш дац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша цхьаъ воллушехь, хӀетте а Къуръан чохь оха олу-кх. Оцунах масал ду-кх вайна, бусалба вежарий. Вайга цхьа а ницкъ бац. АллахӀ Дала вайн гӀо ца дахь, орца ца валахь, Цо рицкъ ца латтадахь, Цо вай лар ца дахь, вай дан хӀумма а дац. ХӀетте а ас со бохуш хила долуш долу майгара долу, бусалба вежарий. Хиллий те иза Делан Элчангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Делан Элча муха хилла те? Делан Элчано муха масал гайтина те? Асхьабаш муха масал гайтина те? Цаьргахь хиллий те гӀо куц? Я хьастабелла хилла те уьш? Делан гергара нах къематде кхаччалц хин болуш болу Делан гергара нах, цӀена хила болуш болу Делан лайш, цаьргахь хиллий те ас со бохург? Ца хилла дера-кх. Уьш хьастабелла хилла-кх. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хьехамехь дуьйцур ду иза, вай даимана а дуьйцуш ду иза. Цуьнан кӀеда-мерза хилар, цуьнан хьаставелла хилар. Иза Делан Элчанга эца дезаш ма ду вай масала, бусалба вежарий. ХӀунда аьлча баецех тардала гӀерташ, хӀунда аьлча пивицех тардала гӀерташ вай дӀагӀахь, вай жоьжахатен чу гӀур ду. Вай Делан Элчанна тӀаьхьадаза дезаш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.